ekki hata hana. Ég veit ekki hver, ég veit ekki ástæðan, ég er bara gera það. Ég bara þrjóð ekki, hún klæði sig eins og svo himnsk. Hún þá svipin eins og svo himnsk. Hún bara svona... Hún þarf að hefra hún fara. Ég veit aldrei eins og tala, ég fannst mér verið bara náttum. Og þetta þess í hann í afvegnum og það var ekki annað. Drekkur nægja. Ég er svo bara að sé hérna nægja. Já, já, bara hún er hérna að drakka hún þessi mánu, tvoi. Já. Hún fór að segja á þeim, þetta er hægt að hafa með. Ég skil ekki svona eins og ég heyrði það inn í stelpu sem var 15 ára. Nei, ekki 15 ára. Þegar hún var 15 ára, þá var það rippt úr gras, svo gerði það aftur 2017 ára. Og þú veist, það er svona á einhverjum fjórum árum rippt úr gras og það er kannski 10 sinnum. Og hún bara, og þú veist, hún var svona, drakk kannski af eitthvað ekki, bara svona, ég þól ekki svona, svona unga krakka sem er, ég er bara svona ákveð, mér og ég jamnaði mikið, sko, og ég er bara 19 ára, að vera þó um 20, þá ætti ég að vera bara svona 20 svona með, ef ég myndi gera það sama allir aðra. Þú veist, mennur þessu starfsmaður, hann ætti að vera búin að fara með þetta. Ef við lifum samkvæmt þeirra hugsunum. Þú veist, ég djemmaði óvart í tvær vikur. Ég er bara rugl. Þú veist, ég djemmaði að vera. Djemmaði að fimmtudegi.